Билала. ЦӀа хьайна ву, амма нохчийн мотт оьрсичунца эбеш буьйцуш ву. Хьо ишколе дӀакхачале хьоьга Хьасан вистхуьлуьйтур ву вай. ДӀавигахьара. Абдулла, кхуза кхачар коьрта бахьана. Отец, мамаш, братишка, сестрёнка. Иза даккхийчарах дац, хьо саннарш дуккха а бу. Хьабоха, кхоалгӀа тобанна чу бойтур бу вай. ДӀавигахьара. Вун, дун, юн. Аша суна кореец валийна? Кореец вац, иштта нохчийн мотт буьйцу. Ву хьуна, ду хьуна олучохь, вун, дун олу цо. А, хӀара вун, дун, юн. Кхеттаун бохуш вуй? Дика ду. ХӀара ишколе я Хьасане ца кхочуьйту, хӀара няхаш дӀа гӀола. ХӀокхунна боху ас бийр бу иццехь.